Very good evening, all the participants. Today, let us continue with the case laws. We had already discussed some of the case laws yesterday, and let us discuss the balance case laws. So, we'll devote just one more day. Today only, we will devote, and rest of the case laws you can cover yourself. And tomorrow onwards, what we will do? We'll be taking some of the topics on Companies Act. Some of the companies on topics on Companies Act, like dormant company, Section 8 company, compromise arrangement and amalgamation, on which case studies are frequently being asked. So I hope my screen is visible. Is it visible? So, I think we had covered up to 24, है ना? 24 तक कवर कर लिया था ना? ये भी हो गया था हमारा, है ना? 26 तक हो गया था। यहाँ से करना है। बल्कि सुंदरेश भट्ट वाला भी हो गया था हमारा, है ना? ये कस्टम्स वाला एक्ट है ना? ये पढ़ा था ना काजल जी कल? 29। ये सुंदरेश भट्ट हो गया था सर। है? हो गया था सर सुंदरेश भट्ट। हाँ हाँ हाँ, यहाँ से करना है। सुनील कुमार जैन वर्सेस सुंदरेश भट्ट। ये भी हो गया था सर, 29 से बाकी है। हाँ हाँ ठीक, हाँ ISC-IRP कॉस्ट वाला था, ठीक है। यस, ओके। सो विक्ट्री आयरन वर्क्स वर्सेस जितेंद्र लोहिया एंड अनदर. सो व्हाट वाज दिस केस बेसिकली? इस केस में यह है कि डेवलपमेंट राइट्स created in favor of corporate debt are constitute property within the meaning of expression under section 3 subsection 27 and would constitute asset within the meaning of section 18F and section 25 2A. Exclusion of assets owned by a third party but in possession of corporate debt are handled under contractual arrangements from definition of expression assets is limited to section 18. In other words, explanation under section 18 does not extend to section 25. अब आप अगर सेक्शन 3 सबसेक्शन 27 देखोगे तो प्रॉपर्टी की डेफिनेशन दे रखी है इसके अंदर, ठीक है? तो सेक्शन 3 सबसेक्शन 27 से प्रॉपर्टी इंक्लूड्स मनी, गुड्स, एक्शनेबल क्लेम्स, लैंड एंड एवरी डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रॉपर्टी सिचुएटेड इन इंडिया और आउटसाइड इंडिया एंड एवरी डिस्क्रिप्शन ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, इंक्लूडिंग प्रेजेंट और फ्यूचर और वेस्टेड और कंटिंजेंट इंटरेस्ट arising out of or incidental to property. So if you have got development rights, so that is also covered under property. Now let us see section 18F. So what section 18F says? Section 18F बोलता है take control and custody of any asset. अब यहां पर वर्ड यूज किया गया एसेट, और सेक्शन 3 सबसेक्शन 27 में वर्ड किया गया प्रॉपर्टी. तो एसेट में क्या बोलता है? टेक कंट्रोल एंड कस्टडी ऑफ एनी एसेट ओवर विच द कॉर्पोरेट डेटर हैज ओनरशिप राइट्स एज रिकॉर्डेड इन द बैलेंस शीट ऑफ द कॉर्पोरेट डेटर और विद इंफॉर्मेशन यूटिलिटी और द डिपॉजिटरीज ऑफ सिक्योरिटीज और एनी अदर रजिस्ट्री दैट रिकॉर्ड्स द ओनरशिप ऑफ एसेट्स इंक्लूडिंग assets over which the corporate debtor has ownership rights, which may be located in a foreign country, assets that may or may not be in the possession of the corporate debtor, tangible assets, whether movable or immovable, intangible assets, including intellectual property, securities, including shares held in a subsidiary of the corporate debtor, financial instruments, insurance policies, assets subject to the determination of ownership by a court or authority. और एक्सप्लेनेशन क्या कहता है? एक्सप्लेनेशन कहता है फॉर द पर्पज ऑफ दिस सेक्शन द टर्म एसेट्स शैल नॉट इंक्लूड द फॉलोइंग, नेमली एसेट्स ओन्ड बाय ए थर्ड पार्टी इन पोजीशन ऑफ द कॉर्पोरेट डेटर, held under trust or under contractual arrangements including bailment, assets of any Indian or foreign subsidiary of the corporate debtor and such other assets as may be notified. अब बात यहां पर यह आ जाती है कि यहां पर क्या बोला? क्या एसेट्स में इंक्लूडेड नहीं है? किसका कंट्रोल नहीं लेना है? एसेट्स ओन्ड बाय थर्ड पार्टी इन पोजीशन ऑफ द कॉर्पोरेट डेटा हेल्ड अंडर ट्रस्ट और अंडर
contractual arrangements including bailment. अब और सेक्शन 25 भी देखते हैं। सेक्शन 25 क्या कहता है? सेक्शन 25(2)(a). सेक्शन 25(2)(a) बोलता है, फॉर द पर्पज ऑफ सबसेक्शन 1 द रेजोल्यूशन प्रोफेशनल शैल अंडरटेक द फॉलोइंग एक्शंस, नेमली टेक इमीडिएट कस्टडी एंड कंट्रोल ऑफ ऑल द एसेट्स ऑफ द कॉर्पोरेट डेटा इंक्लूडिंग द बिजनेस रिकॉर्ड्स ऑफ द कॉर्पोरेट डेटा। तो अब क्वेश्चन यहां ये उठता है कि भैया इफ यू आर हैविंग एनी डेवलपमेंट राइट्स, तो वो तो आपका एसेट तो है नहीं। तो प्रॉपर्टी में तो शामिल है, लेकिन क्या एसेट्स में भी शामिल है या नहीं है? बेसिकली ये बात है। तो वो ये कहता है कि 18 में जहां तक बात कर रहा है, 18 में कस्टडी इन कंट्रोल की बात कर रहा है, ठीक है। तो देर आर सर्टेन एसेट्स विच डू नॉट बिलोंग टू दी एसएससी। किसी ने आपको लैंड दी डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, तो वो ये कहता है कि ये जो एक्सक्लूजन ऑफ एसेट्स है, ये सिर्फ सेक्शन 18 के लिए लिमिटेड है और ये सेक्शन 25 पर एप्लीकेबल नहीं है। सेक्शन 25 में भी बोलता है, टेक इमीडिएट कस्टडी एंड कंट्रोल ऑफ ऑल द एसेट्स ऑफ द कॉर्पोरेट डेटा इंक्लूडिंग द बिजनेस रिकॉर्ड्स ऑफ द कॉर्पोरेट डेटा। अब देखो 25(2) में भी कस्टडी एंड कंट्रोल की बात कर रहा, और जो 18(2) है, 18(2) में भी कस्टडी एंड कंट्रोल की बात करता है 18F में। और उसमें एक्सप्लेनेशन भी दे रखा 18F में। क्या एक्सप्लेनेशन दे रखा है? एसेट्स ओन्ड बाय थर्ड पार्टी इन पोजीशन ऑफ द कॉर्पोरेट डेटा हेल्ड अंडर ट्रस्ट और अंडर कॉन्ट्रेक्चुअल अरेंजमेंट्स इंक्लूडिंग बेलमेंट। तो वो ये कहता है, ये जो एक्सप्लेनेशन दे रखा है, दिस इज लिमिटेड टू ओनली सेक्शन 18 एंड नॉट, इट डज नॉट एक्सटेंड टू सेक्शन 25। अब देखते हैं केस को, तो उससे ये ज्यादा क्लैरिटी आएगी। तो हमें पहले तीनों डेफिनेशंस पढ़ लेनी है, सेक्शन 3 सबसेक्शन 27, सेक्शन 18F और अलॉन्ग विद एक्सप्लेनेशन, और सेक्शन 25(2)(a). कॉर्पोरेट डेटा राइट्स में अवनी टावर्स प्राइवेट लिमिटेड। प्रॉपर्टी इन क्वेश्चन क्या है? A10 19 एकड़ लैंड पार्सल है एट रामराज तला स्टेशन रोड हावड़ा वेस्ट बंगाल, और ओनरशिप एंड एग्रीमेंट्स, द लैंड इज लीगली ओन्ड बाय एनर्जी प्रॉपर्टीज प्राइवेट लिमिटेड, ठीक है, which acquired it with financial assistance from ATPL. ATPL holds 40% of EPPL's share capital and has a joint development agreement with EPPL concerning the property, ठीक है। And Victory Iron Works, ये कौन है? It occupies a portion of the land under a leave and license agreement and claims additional occupation based on an oral understanding, ठीक है। तो वहां पर एक शेड बना हुआ है, उस शेड में कौन काम कर रहा है? विक्ट्री आयरन वर्क्स। In October 2019, ATPL was admitted into CIRP under Section 7. The resolution professional sought to include the development rights over the entire property in the information memorandum for CIRP. EPPL and VIWL opposed this inclusion, arguing that the property was not an asset of the corporate debtor. अब इसमें क्या कहा इसने? ये प्रॉपर्टी को इंक्लूड किया, राइट्स ओवर द एंटायर प्रॉपर्टी, ठीक है। और ईपीपीएल और वीआईडब्ल्यूएल जो विक्ट्री आयरन वर्क्स है, इन्होंने ओपोज किया, आर्गुइंग दैट द प्रॉपर्टी वाज नॉट एन एसेट ऑफ द कॉर्पोरेट डेटर। तो सब्जेक्ट मैटर क्या है? सब्जेक्ट मैटर ऑफ द कंट्रोवर्सी इन दीज अपील्स वाज द लैंड ऑफ एन एक्सटेंट ऑफ अबाउट 10.19 acres. Company E, which was the ostensible owner of the said property, in whose name the title stands. Company A, which was the corporate debtor, ये अवनी टावर जो, in respect of whom CIRP had been initiated, not only provided finance to E for the purchase of the said property, but also holds 40% of the share capital in E, apart from holding a joint development agreement with E in respect of the property in question, ठीक है। तो E कौन है यहां पर? ये एनर्जी प्रॉपर्टीज प्राइवेट लिमिटेड, जिसकी लैंड है, ठीक है। और अवनी टावर्स कौन है? ये डेवलपर है बेसिकली, और इसका ज्वाइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट है, और इसके पास 40% शेयर होल्डिंग भी है ईपीपीएल की। और ये विक्ट्री आयरन वर्क्स वहां पर कुछ काम कर रहा है, ठीक है। इसके पास एक शेड है 10,000 स्क्वायर फीट का। Applicant V, Victory Iron Works, was claimed to be in possession of the property in entirety
partly by virtue of a leave and license agreement and partly by virtue of an oral understanding. The first meeting of the COC was held. Thereafter, the suspended board of directors of the corporate debtor informed the resolution personnel that he was forcefully removing the security guards from the property. Therefore, the resolution personnel filed an application before the adjudicating authority under section 25, read with regulation 30 of the CIRP regulations, praying for a direction to E and others, including V, not to obstruct the sole and exclusive possession of the property, and also for the issuance of direction to the local district administration to give proper assistance to the resolution personnel in taking possession of the property so as to discharge his duties. So what was held? From the rival contentions, it appears that two issues arise for consideration. They are, what is the nature of the right or interest that the corporate debtor has over the property in question, for the purpose of deciding the inclusion of the same in the information memorandum prepared by the RP under regulation 36, and whether NC and NCLT have exercised the jurisdiction not vested in them in law by seeking to recover or protect the possession of the corporate debtor. ये दो questions थे. Now issue number 1. The IBC is divided into 5 parts. ये तो कोई खास बात नहीं है. Interestingly, the code contains provisions for the definition of words at 3 different places. ठीक है. Definition 3 जगह पर है. Section 3 में, Section 5 में, Section 79 में. Section 3, which is in part 1, contains the definitions of words and phrases, and these definitions are applicable throughout the code, unless the context otherwise requires. Section 5 contains definitions which are applicable to part 2. Similarly, Section 79 applicable to part 3. In other words, the definitions in Section 5 and 79 have limited application, but the definitions in Section 3 apply to the code. ठीक है, ये थोड़ा जनरल है, इसमें कोई खास बात नहीं. It may be noticed from Section 18 and 25 that the word asset and not the property is what is used in these provisions. Section 3 में क्या वर्ड यूज किया गया? प्रॉपर्टी. और सेक्शन 18 और सेक्शन 25 में क्या वर्ड यूज किया गया? एसेट. ठीक है. Though the word property is defined in section 3 subsection 27, but the said word asset used in section 18 and 25 is not defined in the IBC. Asset का definition नहीं है, property का definition. It is seen from section 3 subsection 37 that it makes a reference to 7 different enactments. By section 3 subsection 37 क्या बोलता है कि जो कोई definition यहाँ ना मिले तो दूसरे एक्ट में से देख लो. ठीक है. To which one can take recourse for finding the definition of words and expressions used but not defined in the code. अब सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने कहा, while the IBC does not explicitly define asset, the term encompasses a bundle of rights and interests held by the corporate debtor. These rights arising from joint development agreement and financial contributions qualify as a property under section 3 subsection 27 of the IBC and thus an asset under section 18F and 25(2)(a. ठीक है. Inclusion in CIRP. The court held that development rights held by ATPL over the property, they are to be included in the CIRP process. RP is entitled to take control of these rights and include them in the information memorandum, ensuring they are considered in the resolution plan. ठीक है. अब आ गया एक थर्ड पार्टी भी बैठी हुई है वहां, विक्ट्री आयरन वर्क्स. वो वहां कुछ काम कर रही है. कई बार होता है, जैसे डेवलपमेंट एग्रीमेंट होता है ना, तो उनको भी जगह दे देते हैं, वो अपना कुछ काम करते रहते हैं. ठीक है. जो स्टील सीमेंट स्टील्स वगैरह से रिलेटेड, तो यहाँ विक्ट्री आयरन वर्क्स भी इनका शेड बना रखा है. नाउ जुरिस्डिक्शन ओवर थर्ड पार्टी ऑक्यूपेंट्स रिगार्डिंग VIWL's ऑक्यूपेशन बियॉन्ड द लाइसेंस एरिया. क्योंकि लाइसेंस एरिया था, उसके पास 10,000 स्क्वायर फीट था, लेकिन उसने घेर रखा था पूरा एरिया. ठीक है. But did not recognize claims over the entire property. The court affirmed that insolvency authorities have jurisdiction to manage assets of the corporate debtor, including development rights, and can seek assistance from local authorities to prevent obstruction. तो ये केस था बेसिकली. सेक्शन ये केस नंबर 30 है, अभिषेक सिंह वर्सेस हुतामाकी PPL लिमिटेड. अब अगर आप सेक्शन 12 में देखोगे तो सेक्शन 12 में बहुत छोटा सा सेक्शन है. सेक्शन 12 में पार्टली बात करता है, जबकि रेगुलेशंस में डिटेल में बात करता है.
सेक्शन 12 में तो क्या लिखा, 2 लाइन का सेक्शन है। द एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी मे अलाउ द विड्रॉल ऑफ एप्लीकेशन एडमिटेड अंडर सेक्शन 7 और 9 और 10 ऑन एन एप्लीकेशन मेड बाय द एप्लीकेंट with the approval of 90% voting share of the committee of creditors in such manner as may be prescribed। ये लिख दिया, ठीक है। अब यहां ये तो लिखा नहीं, क्योंकि यहां क्या लिख दिया, 90% वोटिंग शेयर ऑफ सीओसी, ठीक है। अब यहां पर ये तो लिखा नहीं, अगर सीओसी फॉर्म नहीं हुई तो क्या होगा, वो कहां लिखा है आपका, वो रेगुलेशन में लिखा है, ठीक है। अब बात यह है कि क्या जो रेगुलेशन में लिखा है वो ओवरराइड कर सकता है कोड को, क्योंकि कोड में तो लिखी नहीं बात ये। अगर आप ये देखोगे रेगुलेशन नंबर क्या है, 31 है या क्या ऐसे कुछ है ना, 30 है, 30 है क्या रेगुलेशन नंबर है इसका, 30 है विड्रॉल ऑफ एप्लीकेशन। तो 30A में, रेगुलेशन 30A में पूरी डिटेल में बात करता है ना, कि अगर कॉन्स्टिट्यूट नहीं हुई तो क्या होगा, कॉन्स्टिट्यूट हुई तो क्या होगा। लेकिन जो सेक्शन है, सेक्शन बात करता है सीओसी की, इसका मतलब सीओसी से पहले की सिचुएशन की वो बात नहीं कर रहा, ठीक है। तो इशू क्या था, सेक्शन 12A डज नॉट स्पेसिफिकली मेंशन विड्रॉल ऑफ सीआईआरपी एप्लीकेशंस वेयर सीओसी हैज नॉट बीन कॉन्स्टिट्यूटेड, but at the same time, it does not debar entertaining applications for withdrawal even before constitution of COC. And therefore, application filed under section 12A for withdrawal cannot be said to be kept pending for constitution of COC, even where such application was filed before constitution of COC। ठीक, तो लीगल इशू क्या है इसमें, लीगल इशू ये है, कैन एन एप्लीकेशन फॉर विड्रॉल ऑफ ए कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस अंडर सेक्शन 12A be entertained before the constitution of COC, especially if settlement has already taken place। ठीक है, अगर सेटलमेंट हो चुका है तो उस केस में क्या होगा कि क्या ये जो विड्रॉल की एप्लीकेशन है ये एंटरटेन की जा सकती है, दिस इज द बेसिक क्वेश्चन, ठीक है। इसमें फैक्ट्स क्या है, रिस्पोंडेंट नंबर 1 ऑपरेशनल क्रेडिटर फाइल्ड ए पिटीशन अंडर सेक्शन 9 टू इनिशिएट सीआईआरपी अगेंस्ट द रिस्पोंडेंट नंबर 2 corporate debtor, and the same was admitted by the NCLT and the IRP was appointed. Thereafter, prior to the constitution of COC, the IRP along with operational creditors filed an application under Regulation 30A of CIRP regulations and under Section 12A seeking withdrawal of CIRP petition filed against the corporate debtor on the ground that the corporate debtor and the operational creditor entered into a settlement agreement and settled dues of the concerned creditor। उन्होंने कहा भाई आपस में सेटलमेंट हो गया, तो ये विड्रॉल की एप्लीकेशन इन्होंने लगा दी। In the meantime, an appeal was preferred against the NCLT's order on the ground that Section 9 petition was not maintainable as there was a pre-existing dispute। However, said appeal was withdrawn before the NCLT with liberty to apply for revival of the appeal in case the settlement failed। ठीक है, the NCLT while allowing the withdrawal of appeal granted stay of formation of COC। What was held in this case? The application had been filed prior to the constitution of the COC. The settlement had been arrived at within 2 days of the admission order. Payment as per settlement has been made within the next 5 days. That is in a week's time from the date of admission. The application for withdrawal was filed on 10th day. The NCLT ought to have immediately taken the decision on the application once the parties had settled the dispute. Even before the COC had been constituted, the application ought to have been allowed then and there rather than await the other creditors to jump into the fray and allow the IRP to proceed further. On behalf of the appellant, number of orders of instant court have been relied upon, wherein the power under Article 142 of the Constitution was exercised to approve the settlement and permit withdrawal of cases wherein CIRP had been initiated. One could have also done the same, which would have been an easy way out, but considering the order passed by the NCLT rejecting the application for withdrawal and further the IRP and 3 other operational creditors having filed an intervening application embarking upon to decide the issues raised and as to what should be the course adopted by the NCLT in dealing with withdrawal matters before the constitution of the COC. So basically, they allowed this appeal. It should have been allowed. So even withdrawal can be entertained before the constitution of the COC.
मोजर बियर कर्मचारी यूनियन थ्रू प्रेसिडेंट महेश चंद्र शर्मा वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया. The Supreme Court's decision in Moser Bayer Karamchari Union through President Mahesh Chandra Sharma versus Union of India addresses the constitutionality of Section 327 subsection 7 of the Companies Act in the context of liquidation proceedings under the Insolvency and Bankruptcy Code. अगर आप सेक्शन 327 सबसेक्शन 7 देखोगे तो वहां पर भी वो लिक्विडेशन में कैसे कैसे पेमेंट होगा उसकी बात करता है. ठीक है, तो बैकग्राउंड क्या है? मोजर बियर कर्मचारी यूनियन रिप्रेजेंटिंग द वर्कमेन ऑफ मोजर बियर इंडिया लिमिटेड along with other petitioners. The petitioners challenge the constitutionality of Section 327(7) of the Companies Act, which excludes the applicability of Section 326 and 327 in cases of liquidation under IBC. ठीक है, they argued that this exclusion adversely affected the priority of workmen dues, violating Article 14 and 21 of the Constitution of India. तो ये इस बात पर चैलेंज किया गया है. ठीक, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई दीज आर टू डिस्टिंक्ट लीगल फ्रेमवर्क. कंपनीज एक्ट अलग है और आईबीसी अलग है. द कोर्ट नोटेड that the IBC provides a comprehensive and time-bound framework for insolvency resolution and liquidation distinct from the Companies Act. The exclusion of Section 326 and 327 in IBC proceedings was intentional to maintain this distinct framework. Now, waterfall mechanism under IBC. Section 53 of the IBC outlines a waterfall mechanism for the distribution of assets during liquidation. Under this mechanism, worksmen dues for the period of 24 months preceding the liquidation commencement date are treated pari passu with the dues of secured creditors who have relinquished their security interest. ये तो हमें मालूम है. Now, constitutional validity. The court held that Section 327(7) of the Companies Act is not arbitrary or violative of Article 14 and 21 of the Constitution. The provision serves the objective of the IBC to create a uniform insolvency framework and balance the interest of various stakeholders. The court dismissed the writ petitions, upholding the validity of Section 327(7) and affirming the applicability of IBC's provisions in liquidation proceedings. So this judgment clarifies that in liquidation proceedings, the distribution of assets is governed exclusively by the IBC's provisions, specifically the waterfall mechanism under Section 53. It underscores the legislative intent to create a distinct and uniform insolvency framework, ensuring equitable treatment of all stakeholders, including workmen. अब एक बार सेक्शन 327 सबसेक्शन 7 भी पढ़ लेते हैं. ठीक है, अगर हम सेक्शन 327 सबसेक्शन 7 पढ़ लेते हैं तो ज्यादा क्लैरिटी आ जाएगी. एक बार देख लेते हैं कि सेक्शन 327 सबसेक्शन 7 क्या कहता है और कहां फर्क है. ये एक्ट है मेरे पास. ये सेक्शन 327 बात करता है प्रेफरेंशियल पेमेंट्स की. और 7 के शुरू में मैं यहां पर निकाल भी देता हूं. एक मिनट लगेगा. मैं इसको ना यहीं पे स्क्रीन पे दिखा देता हूँ, ज्यादा बेटर है. अब 88 स्लाइड पर है हम. इसकी और चलते हैं. ये आपका चैप्टर 20 में है, बाइंडिंग अप वाले चैप्टर में. ये चैप्टर 20 आ गया. और सेक्शन 327. और 327 में भी 7 नंबर पार्ट ये.
तो ये नजर आ रहा होगा आपको। सेक्शन 327 सबसेक्शन 7 क्या बोलता है इसने पहले बता दिया, सेक्शन 326 एंड 327 शेल नॉट बी एप्लीकेबल इन द इवेंट ऑफ लिक्विडेशन अंडर द आईबीसी। ठीक है, बट यूनियन वाले तो समझते नहीं ना, वो सोचते हैं भाई हमें जो बेनिफिशियल है वो लगाओ, आईबीसी क्यों लगा दिया इस केस में। फॉर द पर्पज ऑफ दिस सेक्शन द एक्सप्रेशन accrued holiday remuneration, an expression employee does not include a workman. द एक्सप्रेशन हॉलीडे, अच्छा तो 7 तो इन्होंने एप्लीकेबल ही नहीं रखा ना इन द इवेंट ऑफ लिक्विडेशन अंडर द आईबीसी। और 326 भी हम पढ़ेंगे। हम्म, ये 326 और 327 की बात करता है, ये 327 है। ठीक है, तो यहाँ पर बहुत सारी पेमेंट्स की बात करता है, वेजेस, सैलरी, एक्रूड हॉलीडे रिमनरेशन वगैरह वगैरह। लेकिन ये कंपनी जब में ही एप्लीकेबल है, अगर आपकी कंपनी लिक्विडेशन में चली गई या वॉलेटरी लिक्विडेशन में चली गई तो ये एप्लीकेबल नहीं है। इसमें चैलेंज यही था बेसिकली। ये हो गया। हाँ। नेक्स्ट केस हमारा है एम सुरेश कुमार रेड्डी वर्सेस कैनरा बैंक। ये क्या केस था, ये कहता है एम सुरेश कुमार रेड्डी वर्सेस कैनरा बैंक। Once NCLT is satisfied that default has occurred, there is hardly a discretion left with NCLT to refuse admission of application under section 7. ठीक। अब आपने एक दूसरा केस देखा था कल, उसमें क्या कहा था कि सेक्शन 7 में वर्ड में यूज किया गया और लिटरल इंटरप्रिटेशन टेस्ट लगाया था उसमें। वो कौन सा केस था? कल था ना नरेंद्र जी एक केस जिसमें यस सर। लिटरल इंटरप्रिटेशन लगाया था, कौन सा केस था वो? हाँ सर। भाई ऐसे तो पूछ ही सकता ना यार वो, ऐसे आपसे पूछ लेगा कि भाई लिटरल इंटरप्रिटेशन किस में लगाया था, विदर्भा में था क्या? हम्म। विदर्भा इंडस्ट्रीज में था ये। ठीक है, तो लिटरल इंटरप्रिटेशन ये लगाया था इसमें, ये कहा था कि भैया अगर वर्ड में लिखा है तो चाहे डिफॉल्ट हो जाए उसके बाद भी डिस्क्रिशन है। यही तो केस पढ़ा था ना हमने कल। यस सर, सही है सर। 22 विदर्भ इंडस्ट्रीज बोलते एक्सिस बैंक। हाँ। सही है सर, मेवन सर। हाँ। सही है तो सर। हाँ। अब ये क्या कहता है, ये इसमें कहता है केस बैकग्राउंड, कॉर्पोरेट डेटर है क्रांति एडिफाइस प्राइवेट लिमिटेड, फाइनेंशियल क्रेडिटर है कैनरा बैंक। ठीक है, पहले सिंडिकेट बैंक होता था, अब कैनरा बैंक बन गया। एपेलेंट वन है सुरेश कुमार रेड्डी, सस्पेंडेड डायरेक्टर ऑफ द कॉर्पोरेट डेटर। So Canara Bank filed an application under Section 7 of the IBC against Kranti Edifice Private Limited for defaults on a secured overdraft facility and outstanding bank guarantees amounting to approximately 74.5 crores and 19.16 crores respectively. NCLT Hyderabad admitted the application, initiating CIRP and declaring a moratorium. The appellant challenged this order before NCLT, which dismissed the appeal. Subsequently, the appellant approached the Supreme Court. ठीक, ये केस। फैक्ट्स क्या था? syndicate bank was merged into the respondent financial creditor bank. The corporate debtor had availed credit facilities from the respondent bank and a letter of sanction was issued by the financial creditor by which credit facilities were sanctioned to the corporate debtor for 1 year valid up to 28th February 2017.
Since the liability of the corporate debtor under the secured overdraft facility was outstanding towards the bank guarantees, the financial creditors bank filed an application under Section 7 against the corporate debtor before NCLT. NCLT admitted said application and declared a moratorium. Agreed by NCLT's order, appellant suspended director filed an appeal before NCLT. NCLT dismissed the appeal of this corporate debtor. The appellant filed appeal before the Supreme Court on the ground that NCLT was not under an obligation to admit the application filed under Section 7, and for good reasons the NCLT could have refused to admit the application filed under Section 7. Now what Supreme Court held? Supreme Court held once NCLT is satisfied that the default has occurred, there is hardly a discretion left with the NCLT to refuse admission of the application under Section 7. Thus, even the non-payment of a part of the debt, when it becomes due and payable, will amount to default on the part of the corporate debtor. In such a case, an admission order under Section 7 must follow. If the NCLT finds that there is a debt, but it has not become due and payable, the application under Section 7 can be rejected. Okay? Otherwise, there is no ground available to reject the application. ये Supreme Court ने कहा. In the instant case, it must be noted that the amount payable by the corporate debtor also include the amount repayable under the fund-based credit facility of secured overdraft. The facility granted to the corporate debtor was not confined to bank guarantees. Moreover, demand notice under Section 32 of SARFAESI was also issued by the respondent bank, and as the corporate debtor did not honor the said notice, the original application for recovery has been filed by the respondent before DRT. Moreover, the corporate debtor acknowledged the debt on 5th of May 2019 to the extent of 63.36 crores. Moreover, the balance sheet as of 31/3/2019 of the corporate debtor reflects the said liability of the corporate debtor. तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि once NCLT is satisfied that a financial debt exists and a default has occurred, it is obligated to admit the application under Section 7 of the IBC. The court emphasized that the NCLT does not have discretionary power to reject such applications based on extraneous considerations. Now this is distinct from Vidarbha judgment. Vidarbha में तो कुछ अलग बोला था. The appellant relied on the Supreme Court's decision in Vidarbha Industries versus Axis Bank, arguing that the NCLT has discretion to reject applications even when debt and default are established. However, the court clarified that Vidarbha judgment was based on its unique facts and does not establish a general rule. The court reaffirmed the principles laid down in Innovative Industries and E.S. Krishnamurthy, which mandate admission upon proof of debt and default. One-time settlement proposals. The appellant contended that the bank's refusal to accept OTS proposals should have been considered. The court noted that while OTS negotiations may be ongoing, they do not impede the initiation of CIRP once default is established. Bank guarantee and alleged defaults. The appellant argued that the bank's refusal to extend bank guarantees led to the default. The court observed that bank guarantees are independent contracts and their invocation does not negate the existence of default on the primary debt obligation. Significance. This judgment reinforces the mandatory nature of admitting applications under Section 7 of the IBC upon establishing debt and default, limiting the NCLT's discretion in such matters. It distinguishes the Vidarbha decision as case-specific and not a precedent for discretionary rejection of applications under Section 7. The ruling provides clarity for financial creditors and corporate debtors regarding the initiation of insolvency proceedings. ठीक है, तो ये थी. अगली जजमेंट है ब्लू क्रिक कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड वर्सेस स्टेट ऑफ वेस्ट बंगाल. इसमें क्या केस था? इसमें यह था कि पिटिशनर जो अनसिक्योर्ड क्रेडिटर था, ही चैलेंज्ड interim order of High Court extending transit anticipatory bail granted to respondents, suspended directors of the corporate debtor. But petitioner was neither informant nor a party to proceedings pending before High Court and was totally unconnected with FIR lodged against respondents by financial creditor
petitioner had no locus in the matter and the special leave petition filed against High Court was to be dismissed. इसमें कॉर्पोरेट डेटा था लीडिंग होटल्स लिमिटेड. इट वाज अंडरगोइंग इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स अंडर आईबीसी. एप्लीकेंट जो कौन था ये ग्लूक्रिक कैपिटल. ही वाज एन अनसिक्योर्ड फाइनेंशियल क्रेडिटर ऑफ लीडिंग होटल्स लिमिटेड. रिस्पोंडेंट्स स्टेट ऑफ वेस्ट बंगाल and others including individuals who were granted transit anticipatory bail by the Delhi High Court. तो फैक्ट्स क्या था. ये प्रमोटर थे बेसिकली. The CIRP was initiated against the corporate debtor and IRP was appointed. During the pendency of insolvency proceedings before the NCLT, an order was passed directing the RP not to proceed with the approval of the resolution plan. Thereafter, the petitioner, unsecured financial creditor of the corporate debtor, filed appeal against the said order before NCLT and the same was dismissed by the NCLT. The financial creditors, who were also members of the committee of creditors, lodged FIR against respondent number 3 to 5, who were suspended directors of the corporate debtor. Okay. The petitioner contends that the petitioner is an interested party to challenge the extension of anticipatory. अब उन्होंने क्या किया, ये फाइनेंशियल क्रेडिटर्स जो सीओसी मेंबर थे इन्होंने एफआईआर लॉन्च कर दी. अब उन्होंने एंटिसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई कर दिया. सस्पेंडेड डायरेक्टर उनको एंटिसिपेटरी बेल मिल गई. ये बंदा अनसिक्योर्ड फाइनेंशियल क्रेडिटर था. अब इसने क्या कहा, ये जो ग्लूक्रिक था, तो ग्लूक्रिक ने ये कहा कि आई एम एन इंटरेस्टेड पार्टी टू चैलेंज द एक्सटेंशन ऑफ एंटिसिपेटरी ट्रांजिट बेल ग्रांटेड टू द रिस्पोंडेंट्स हु आर सस्पेंडेड डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनी अगेंस्ट विच इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स आर पेंडिंग अंडर आईपीसी. It is pertinent to note that the order impugned by the petitioner arises out of the proceedings initiated by the respondents before the High Court, challenging the first information report lodged against them. उन्होंने कहा भाई इसका आईबीसी से कोई मतलब नहीं है. ये जो पिटिशनर ने अपनी पिटिशन डाली है, स्पेशल लीव पिटिशन, कि भैया इनको एंटिसिपेटरी बेल ना दी जाए. ठीक है. इट इज एन एडमिटेड फैक्ट दैट द पिटिशनर कौन ग्लूक्रिक इज नाइदर द इन्फॉर्मेंट nor a party to the proceedings pending before the High Court and is totally unconnected with the FIR lodged by the financial creditors who were also the members of the COC. In view of the facts and circumstances, it is opined that the petitioner has no locus in the matter and thus permission to file special leave petition is dismissed. सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा. सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेक्शन 66 का क्या स्कोप है. एक बार सेक्शन 66 भी देखेंगे तो थोड़ा सा और क्लैरिटी इसमें आएगी. सेक्शन 66 बोलता है फ्रॉडुलेंट ट्रेडिंग और रॉन्गफुल ट्रेडिंग. ठीक है. तो बेसिकली इसमें क्या होता है कि जो डायरेक्टर या पार्टनर जिन्होंने कुछ फ्रॉड किया है, दे आर मेड लायबल टू कंट्रीब्यूट. ठीक है. 66(2) में तो बेसिकली यहां डायरेक्टर्स और पार्टनर्स की पर्सनल लायबिलिटी आ जाती है. द कोर्ट एम्फेसाइज्ड दैट सेक्शन 66 सबसेक्शन 1 of the IBC empowers the adjudicating authority to pass orders against persons who are knowingly parties to the conduct of the corporate debtors business with intent to defraud creditors. This provision does not extend to third parties or external entities that had business dealings with the corporate debtor but were not involved in its management or operations. ठीक है. तो उन्होंने कहा कि भाई जो नोइंगली पार्टीज हैं टू द कंडक्ट ऑफ द कॉर्पोरेट डेटर्स बिजनेस विद द इंटेंट टू डिफ्रॉड द क्रेडिटर्स, वही 66(1) में एप्लीकेशन लगा सकते हैं. ठीक है. द सुप्रीम कोर्ट डिक्लाइंड टू प्रोवाइड द क्लैरिफिकेशन सॉट बाय ग्लूक्रिक, stating that the application was an indirect attempt to revisit the earlier dismissal of the SLP. The court maintained that its previous order did not preclude the RP from considering appropriate actions under the IBC, but reiterated the limitations of 66 concerning third parties. तो बेसिकली अगर हम 66 में देखें तो 66 में क्या कहता है, जो डायरेक्टली इन्वॉल्व है. ठीक है. इफ ड्यूरिंग CIRP or liquidation it is found, 66(1) से मैं पढ़ रहा हूं, if during CIRP or liquidation it is found that any business of the corporate debtor has been carried on with intent to defraud creditors of the corporate debtor or for any fraudulent purpose, the adjudicating authority
may on the application of the RP pass an order that any persons who are knowingly parties to the carrying on of the business in such manner shall be liable to make such contributions to the assets of the corporate debtor as it may deem fit. तो बेसिकली बोल रहा है भाई कौन है, आरपी हो सकता है या एनी पर्सन हु आर नोइंगली पार्टीज टू द कैरिंग ऑन ऑफ द बिजनेस, दे शैल बी लायबल टू मेक कंट्रीब्यूशंस. तो बेसिकली आरपी के एप्लीकेशन पर 66(1) इन्वोक हो सकता है. ठीक, और हो किसके अगेंस्ट में सकता है, जो भी नोइंगली पार्टीज हैं टू द कैरिंग ऑन ऑफ बिजनेस. लेकिन इस बंदे का तो कोई वो लोकस स्टैंड ही नहीं है. This ruling delineates the boundaries of Section 66 of the IBC, affirming that its provisions are confined to individuals directly involved in the corporate debtors management who have conducted business with fraudulent intent. Third parties or external entities, even if they are engaged in transactions with the corporate debtor, are not subject to proceedings under this section. ठीक है. Resolution professionals seeking redress against such third parties must explore alternative legal remedies outside the purview of section 66. तो 66 के ऊपर केस था बेसिकली. पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम वर्सेस रमन इस्पात प्राइवेट लिमिटेड एंड ये केस क्या था, इसमें कहा गया कि ड्यूज ऑफ ए सिक्योर्ड क्रेडिटर हु रिलिंक्विश्ड हिज सिक्योरिटी have much higher priority under section 53(1) than dues of a secured creditor who opts to enforce his security interest. उन्होंने कहा सिक्योर्ड क्रेडिटर दो तरह के हैं, जिन्होंने रिलिंक्विश कर लिया उनकी हायर प्रायोरिटी हो जाती है, जिन्होंने रिलिंक्विश नहीं किया उनकी लोअर प्रायोरिटी. ठीक. Where appellant electricity supplier had government participation and its functions could be replicated by other entities, both private and public, dues or amount payable to electricity supplier towards supply of electricity were not government dues and appellant was secured creditor under IBC. वो बेसिकली इसमें ये था कि इसको गवर्नमेंट ड्यूज के अंदर लिया जाएगा या सिक्योर्ड क्रेडिटर में लिया जाएगा. ड्यूरिंग इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस ए सिक्योर्ड क्रेडिटर इज नॉट परमिटेड टू रियलाइज इट्स ड्यूज बाय इनिशिएटिंग एनी प्रोसीडिंग्स. 14 में, ठीक है ना. This is by virtue of section 14(1)(c), which enables imposition of a moratorium period during which a secured creditor is precluded from bringing any action to foreclose, recover or enforce any security interest. Secured creditors' rights are restored only in the event of failure of insolvency resolution process at the stage of liquidation. तो पार्टीज इन्वॉल्व कौन सी हैं, पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम और रिस्पोंडेंट है रमन इस्पात प्राइवेट लिमिटेड, वो सीडी है. इसमें क्या फैक्ट्स थे, फैक्ट्स एक बार देख लेते हैं. इन 2010 पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड entered into an agreement with Raman Ispat for the supply of electricity. ठीक है, stipulating that outstanding dues would constitute a charge on the company's assets. ठीक है, तो उसके साथ एग्रीमेंट था. Dues to unpaid electricity dues, due to unpaid electricity dues, PVVNL attached the corporate debtors properties in January 2016. In April 2017, Raman Ispat Private Limited initiated CIRP under Section 10. उन्होंने खुद ही एप्लीकेशन लगा दी Section 10 में. CIRP was unsuccessful, leading to liquidation order. ठीक है. Now PVVNL sought to recover its dues by auctioning the attached properties, but the liquidator contested this action, asserting that asset distribution should follow the IBC's provisions. ये केस था. Corporate debtor entered into an agreement with the PVVNL for supply of electricity, which provided that outstanding electricity dues would constitute a charge on its assets. So clause 8 था agreement का. It mentioned that the parties would be governed by the 2003 Act. PVVNL, an electricity supplier, raised bill for supply of electricity to the corporate debtor from time to time. Since the dues remained unpaid, PVVNL attached the corporate debtor's properties. The corporate debtor initially underwent resolution. However, that was not successful and they then it went into liquidation. Now, liquidator alleged that unless the attachment orders of the district collector and Tehsildar were set aside by the NCLT, no buyer would purchase the property of the corporate debtor due to uncertainty about the authority of the liquidator to sell the property. Okay. The liquidator also took the plea
that PVVNL's claim would be classified in order of priority prescribed under section 53, and PVVNL would be entitled to pro rata distribution of proceeds along with other secured creditors from sale of liquidation assets. Now, definition of secured creditor. Supreme Court ने क्या कहा? Definition of secured creditor, which meant a creditor in favor of whom security interest is created. Such a security interest was defined under the IBC as right, title, or interest or a claim in a property created in favor of or provided for a secured creditor by a transaction which secures payment or performance of an obligation and includes mortgage, charge, hypothecation, assignment, and encumbrance, or any other agreement or arrangement securing payment or performance of any obligation of any person. The priority of claims indicated in the hierarchy of preferences under the waterfall mechanism is therefore firstly इंसॉल्वेंसी. ये सारा इन्होंने दे रखा भाई, क्या क्या इनको ये पूरा 53 दे दिया. अब सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेक्शन 238 ऑफ द आईपीसी which contains a non-obstante clause overrides conflicting provisions in other laws including the Electricity Act 2003. This means that during insolvency proceedings the IBC's provisions take precedence over those of the Electricity Act. Now, classification of PVVNL claim. The court determined that PVVNL's claim for unpaid electricity dues classifies it as an operational creditor. ठीक है. Consequently, PVVNL's recovery of dues must adhere to the IBC's framework, specifically the waterfall mechanism outlined in section 53, which prioritizes claims during liquidation. Now, distinction from Rainbow Papers case. रेनबो पेपर्स में आपको मालूम ही है कि गुजरात वैट एक्ट की बात की थी उन्होंने. तो पीवीवीएनएल रेफरेंस द सुप्रीम कोर्ट्स डिसीजन इन स्टेट टैक्स ऑफिसर वर्सेस रेनबो पेपर्स टू सपोर्ट इट्स क्लेम. हाउएवर, द कोर्ट डिस्टिंग्विश्ड द प्रेजेंट केस, नोटिंग दैट रेनबो पेपर्स डिड नॉट कंसिडर द आईबीसीज वाटरफॉल मैकेनिज्म. उन्होंने कहा भाई वो सीआईआरपी की बात हो रही थी वहां पर. यहां बात क्या हो रही है? यहां बात हो रही है लिक्विडेशन की. ठीक है. Rainbow Papers did not consider the IBC's waterfall mechanism and pertain to a resolution process, whereas the current case involves liquidation. So, the court upheld that NCLT and NCLAT's decision to release the attached properties to the liquidator, facilitating their sale and the equitable distribution of proceeds among creditors as per the IBC. Now, what is the significance of this judgment? This judgment reinforces the IBC's overriding effect over other statutes in matters of insolvency and liquidation, ensuring a uniform and equitable process for the distribution of a debtor's assets. It clarifies that statutory dues, such as electricity charges, do not automatically grant the creditor a secured status outside the IBC's provisions. Creditors must participate in the insolvency process and recover dues in accordance with IBC's established hierarchy. Next case is Vishal Chelani and others versus Debashish Nanda. IBC. In view of section 58F, no distinction is per se made out between different classes of financial creditors for the purpose of drawing a resolution plan, and by introduction of explanation to 58F, home buyers and allottees of real estate projects are included in classes of financial creditors. इसमें बेसिकली क्या कहना चाह रहा है? ये कहना चाह रहा है ये क्या होम बायर्स के बीच में भी आप डिस्टिंक्शन कर सकते हो क्या? बेसिकली क्योंकि आपको मालूम है कि रेरा में भी कंकरेंट रेमेडीज अवेलेबल है. ठीक है. मान लीजिए कोई आदमी रेरा में चला गया, वहां से कुछ ऑर्डर ले आया, तो क्या उस बेसिस पर ऐसे होम बायर्स को आइडेंटिफाई करके अलग रखा जा सकता है क्या रेजोल्यूशन प्लान में? दिस इज द केस बेसिकली. ठीक है. तो parties involved, appellants थे home buyers who had invested in a real estate project developed by Buland Buildtech Private Limited, और respondent है देवाशीष नंदा आरपी of Buland Buildtech Private. ठीक है. तो होम बायर्स वर्सेस आरपी का केस है. टाइमलाइन ऑफ इवेंट्स. The appellants agreed by delays in completion of the project appraised UP RERA and obtained decrees for refund with interest. उनको डिक्री मिल गई for refund with interest. Subsequently, insolvency proceedings were initiated against Buland Buildtech Private Limited under IBC. अब in the resolution plan presented during CIRP, a distinction was made between home buyers who had obtained RERA decrees and those who had not. ठीक है. The former were offered less favorable terms. ठीक है. तो जिन्होंने रेरा की डिग्री थी उनको लेस फेवरेबल टर्म्स इन्होंने दी,
The appellants challenged this distinction before NCLT and NCLT, but both upheld the resolution plan. लेकिन उन्होंने रेजोल्यूशन प्लान को ही अपहोल्ड किया एनसीएलटी और एनसीएलटी में. फिर जो appellants थे ये चले गए सुप्रीम कोर्ट में, बेसिकली होम बायर्स. ठीक है. The appellants were the home buyers who had opted for allotment in a real estate project of the respondent company. Agreed by delay, they approached RERA and they got decree. CIRP initiated, and in the course of proceedings, a resolution plan was presented to NCLT. In this resolution plan, distinction was made between home buyers who had opted or elected for other remedies such as applying before the RERA and having secured orders in their favor, and those who did not approach authorities under RERA were given the benefit of 50% better terms than that given to those who approached RERA or who were decree holders. Agreed by the said resolution plan, the appellant filed their applications before the NCLT and the same were rejected by NCLT and their appeal too were unsuccessful. It is evident that with the introduction of explanation on a plain reading of section 58F, no distinction is per se made out between different classes of financial creditors for the purpose of drawing a resolution plan. तो RP का view क्या है? RP's view appears to be that once an allottee seeks remedies under RERA and opts for return of money in terms of the order made in her favor, it is not open for her to be treated in the class of home buyer. ठीक है. इन्होंने कहा भाई इसको होम बायर की कैटेगरी में नहीं ट्रीट कर सकते. इंस्टेंट कोर्ट इज अनपर्सुएडेड बाय द सबमिशन. इट इज ओनली होम बायर्स दैट कैन अप्रोच एंड सीक रेमेडीज अंडर रेरा, नो अदर. उन्होंने कहा रेरा में तो हो जा ही होम बायर सकते हैं. इन सच सर्कमस्टांसेस टू ट्रीट ए पर्टिकुलर सेगमेंट ऑफ दैट क्लास डिफरेंटली फॉर द पर्पज ऑफ अनदर इनेक्टमेंट ऑन द ग्राउंड that one or some of them had elected to take back the deposits together with such interest as ordered by competent authority would be highly inequitable. As held in Natwar Agarwal HUF versus Saksh Developers and Builders by the NCLT, the underlying claim of an aggrieved party is crystallized in the form of a court order or decree that does not alter or disturb the status of the concerned party. ठीक है. In the instant case of allottees as financial creditors, furthermore, Section 238 contains a non-obstante clause which gives overriding effect to its provisions. Consequently, its provisions acquire primacy and cannot be read as subordinate to the RERA Act. In any case, the distinction made by the RP is artificial. It amounts to hyperclassification and falls afoul of Article 14. Such an interpretation cannot be countenanced. तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, the court reaffirmed that following the 2018 amendment to Section 58F of the IBC, amounts paid by allottees under real estate projects are considered financial debts and such allottees are financial creditors. And no discrimination based on RERA decrees. The court held that obtaining a decree under RERA does not alter the status of a home buyer as a financial creditor. Therefore, differentiating between home buyers based on whether they had obtained decrees is unjustified. Okay. The court found that the differential treatment of home buyers violated Article 14 of the Constitution, which guarantees equality before the law. Overriding effect of IBC. Precedent cited. The court referred to the decision in Natwar Agarwal versus Saksh Developers and Builders, where it was held that decree obtained by home buyer under RERA does not change the nature of debt from financial to operational. ठीक है. So Supreme Court allowed the appeal, setting aside the NCLT's decision and directed that all home buyers, irrespective of obtaining RERA decrees, be treated equally as financial creditors in the CII. ठीक है. This judgment clarifies that home buyers who have secured decrees under RERA remain financial creditors under IBC and must be treated equally in insolvency proceedings. It ensures uniform treatment of all home buyers, reinforcing their rights and providing clarity on the interplay between RERA and IBC. ठीक. तो ये केस था. अगला केस है दिलीप बी जीवारका वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया. ये क्या केस था? ये कहता है कि when there is no violation of natural justice under section 95 to section 100, as debtor is not deprived of an opportunity to participate in process of examination of application by RP, and no judicial determination take place until NCLT decides under section 100. Provisions of section 95 to section 100 are not unconstitutional
as they do not violate Article 14 and Article 21 of the Constitution. अब बात ये है 95 क्या है? 95 है एप्लीकेशन बाय क्रेडिटर, ठीक है, इन केस ऑफ पर्सनल इंसॉल्वेंसी. The instant petition filed by the petitioner before the Supreme Court challenged the constitutional validity of section 95 to 100. तो constitutional validity को challenge किया गया 95 to 100 का. इन्होंने क्या कहा? The IBC is an invasive in rem proceeding and is highly prejudicial against the respondent UI, and before initiating proceedings for insolvency under the IBC and the appointment of RP, or at the minimum before the RP takes any action, there must be a determination by a judicial body of the existence of a debt. ठीक है. It was contended that after the filing of an application under section 95 without judicial adjudication or intervention, the following ought not to take place automatically. That is an automatic interim moratorium. The automatic appointment of RP subject to worthiness, the RP seeking information from the guarantor, and the resolution personal examining the information received and submitting a report. तो उन्होंने कहा भाई ये ऐसा है कि ये सब जुडिशियल इंटरवेंशन के बिना ही हो रहा है, तो ये नहीं होना चाहिए. ठीक है. जैसे ही एप्लीकेशन लगाई आप इंटरिम मॉरेटोरियम लगा देते हो. ठीक है. आरपी की अपॉइंटमेंट हो जाती है, आरपी इंफॉर्मेशन ले लेता है गारंटर से. ठीक है. और रिपोर्ट सबमिट करता है, उसके बाद एडमिशन होता है. ठीक है. What was held? To analyze the applicability of the principles of natural justice, finally, having put together different strands of thought, one would deal in part C. As opposed to the provisions of part 2, part 3 specifically deals with insolvency resolution and bankruptcy for individuals and partnership firms. Chapter 2 of part 3 deals with fresh start process, which is yet to be enforced. Chapter 3 of part 3 provides for insolvency resolution process. In part 3, IRP can be initiated by debtor or creditor, and debtor 94, creditor 95, acting as an individual entity or on behalf of other creditors. A debtor or a creditor is empowered to institute an application for initiation of IRP through a RPS. The fundamental aspect which needs to be noticed is that part 2 on one hand and part 3 on the other deal with distinct processes for the resolution of insolvencies. The former deals with the resolution of insolvencies of corporate entities, whereas the latter deals with the resolution of insolvencies of individuals and partnerships. The role of the resolution professional in corporate as opposed to individual insolvency. It would now be necessary to advert to the role which is ascribed to the resolution professional in part 2 and part 3. While both the parts use the expression resolution professional, notably the provisions of part 2 contain a material difference from those of part 3 relating to the role and function of RP. In other words, upon the admission of an application which has been filed by the operational creditor or the debtor, the provisions for the appointment of an IRP is triggered in terms of section 18. Okay. Since part 2 of the IBC deals with the resolution of corporate insolvencies, the statute has implicated the role of adjudicating authority at the very threshold. ठीक है. तो adjudicating authority का रोल ही शुरू में आ जाता है पार्ट 2 के अंदर, और पार्ट 3 डिफरेंट है. तो दिस वाज हेल्ड टू बी कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड. ठीक है. उन्होंने कहा भाई इसमें कोई आर्टिकल 14 या आर्टिकल 21 का वायलेशन नहीं है. ठीक है. वो कहते हैं भाई आपको अपॉर्चुनिटी तो दी जाती है ना. डेटर इज नॉट डिप्राइव्ड ऑफ एन अपॉर्चुनिटी टू पार्टिसिपेट इन द प्रोसेस ऑफ एग्जामिनेशन ऑफ एप्लीकेशन बाय आरपी. ठीक है. और फिर कोई जुडिशियल डिटर्मिनेशन तो होता नहीं है जब तक एनसीएलटी ना डिसाइड कर ले. एनसीएलटी ने ही तो डिसाइड करना ना बेसिकली, है ना. तो उन्होंने कहा कि प्रोविजंस ऑफ सेक्शन 95 to 100 दे आर नॉट अनकॉन्स्टिट्यूशनल एज दे डू नॉट वायलेट आर्टिकल 14 एंड आर्टिकल 20 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. DBS Bank Singapore versus Ruchi Soya Industries. क्या क्वेश्चन था इसमें? क्वेश्चन ये था as to whether section 32B2 as amended in 2019, जो आपको मालूम होगा कि वो लिक्विडेशन वैल्यू की बात करता है, entitling dissenting financial creditors to be paid a minimum value of its security interest, was to be referred to a larger bench for its decision. The appellant dissenting financial creditor had extended financial debt of rupees 243 crores to the respondent corporate debtor, and said loan was secured by first charge over various assets.
ठीक है, तो डीबीएस बैंक ने लोन दिया था रुचि सोया को. मीनवाइल पिटिशन सीकिंग टू इनिशिएट CIRP was admitted and RP was appointed. Thereafter, ये पतंजलि submitted resolution plan for rupees 4134 crores against the aggregate claim of around 8398 crores, representing approximately 49% of the total admitted claims of the financial creditors. The appellant requested the COC to take into account the liquidation of such security while considering the distribution of proceeds and to make such distribution in a fair and equitable manner. In the 22nd COC meetings, the appellant's concern regarding treatment proposed payout was noted. However, the COC approved pari passu distribution of the resolution plan proceeds with 96.94% voting share, and appellant had voted against the resolution plan. Thereafter, application was filed before the NCLT seeking approval of the resolution plan. Separately, the appellant challenged the distribution mechanism of the resolution plan proceeds by way of an application before NCLT on the ground that it was entitled to minimum amount payable in the event of liquidation as dissenting secured creditor, which had not been provided in resolution plan in terms of subsection 2(b)(2) of section 30. Supreme Court ने क्या कहा? The first issue that arises for consideration in these appeals is whether the amendments made in the substantive portion of section 30 subsection 2 in terms of explanation 2 will be applicable when the first appeal was heard by the NCLT. The amendment was notified and came into effect on 16th August 2019. The appellant had preferred the first appeal before the NCLT on 31st July 2019. Okay? Which appeal was directed against the provisional approval passed by the NCLT on 24th July 2019. It is a point that explanation 2, Roman 2, clearly states that an appeal preferred under section 61 or 62 when it is not barred by time under any provision of law shall be heard and decided after considering the amended section 30 subsection 2B under the Amendment Act. ये सेक्शन 30 सबसेक्शन 2 में भी लिखा हुआ है कि अगर कोई भी अपील पेंडिंग है तो वो क्या होगा, अमेंडेड सेक्शन के हिसाब से चलेगी. इनफैक्ट explanation 2(1) states that the amended clause shall also apply to the CIRP of the corporate data where a resolution plan has not been approved or rejected by the adjudicating authority. Explanation 2(3) states that the amended section 32B shall also apply where legal proceedings have been initiated in any court. ठीक है. Only when the resolution plan as approved has attained finality, as no proceedings are pending, then the amendments will not apply to rewrite the settled matter. A 3-judge bench of the court in Committee of Creditors of Essar Steel Limited versus Satish Kumar Gupta has observed that explanation 2 applies to substitute section 32B to pending proceedings either at the level of the adjudicating authority, appellate authority, or in a writ or civil court. Referring to several decisions, it is observed that no vested right inheres in any resolution applicant who has plans approved under the code. Further, an appellant proceeding is a continuation of the original proceeding. A change in law can always be applied to original or appellate proceedings. Thus, explanation 2 is constitutionally valid, and despite having retrospective operation, it does not impair vested rights. तो इन्होंने क्या कहा? इन्होंने ये कहा, सुप्रीम कोर्ट हेल्ड दैट डिसेंटिंग सिक्योर्ड क्रेडिटर्स आर एंटाइटल्ड टू रिसीव द लिक्विडेशन वैल्यू ऑफ देयर सिक्योरिटी इंटरेस्ट अंडर सेक्शन 32(b)(2) and not less. However, they cannot claim the full value of their security or enforce it post resolution. The matter is referred to a larger bench for authoritative resolution due to interpretative consistencies in earlier rulings. So this case reinforces the rights of dissenting creditors, clarifying the scope of section 32(b)(2) and seeks to settle confusion caused by conflicting precedents. It aims to balance creditors' rights with the finality and efficacy of the resolution plans under the IBC. Greater Noida Industrial Development Authority versus Prabhjit Singh Soni and another. क्या था बेसिकली प्रोविजन इसमें?
इसमें बेसिकली ये था कि even in the absence of a specific power in IBC empowering NCLT to recall its order, NCLT can recall its order. तो NCLT ने जो एक ऑर्डर इशू किया, क्या उसको रिकॉल कर सकता है? क्वेश्चन ये था इसमें, ठीक है। To secure ends of justice and or to prevent abuse of process of court, notwithstanding that an appeal lay before NCLT against order of approval of resolution plan passed by NCLT. तो केस बैकग्राउंड क्या थी इसमें? Appellant was Greater Noida Industrial Development Authority. Respondent था प्रभजीत सिंह सोनी एंड अनदर, और कॉर्पोरेट डेटर है JNC कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड, ठीक। तो ग्रेटर नोएडा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी, इन्होंने लीज पर लैंड दी किसको? JNC कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड को फॉर 90 years. The corporate debtor defaulted on lease payments, leading Greater Noida Authority to file a claim of 43.4 crore as a financial creditor. तो ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी ने अपना क्लेम फाइल किया एज फाइनेंशियल क्रेडिटर। आरपी ने कहा भाई आप फाइनेंशियल क्रेडिटर तो हो नहीं, आप तो ऑपरेशनल क्रेडिटर, एंड रिक्वेस्टेड रीसबमिशन ऑफ द क्लेम अकॉर्डिंगली। लेकिन ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी ने अपना क्लेम सबमिट नहीं किया और रेजोल्यूशन प्लान अप्रूव हो गया, ठीक है। तो ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी फाइल्ड एप्लीकेशंस टू रिकॉल द अप्रूव्ड ऑर्डर एंड चैलेंज इट्स क्लासिफिकेशन व्हिच वाज डिसमिस्ड बाय NCLT एंड सब्सिक्वेंटली बाय द NCLAT। ये पूरी कहानी है कि भाई यूपी जो ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी क्या है, इन्होंने लीज पर लैंड दिए थे, कॉर्पोरेट डेटर कमिटेड डिफॉल्ट इन पेमेंट ऑफ इंस्टॉलमेंट्स एंड वाज सर्व्ड विद डिमांड कम प्री कैंसिलेशन नोटिस, CIRP इनिशिएट हो गई, क्लेम्स वर इनवाइटेड, ठीक है। देन इन्होंने क्या कहा कि भाई वी हैव अनपेड इंस्टॉलमेंट्स पेबल टुवर्ड्स प्रीमियम फॉर द लीज एंड द क्लेम वाज सेट अप एज ए फाइनेंशियल क्रेडिटर। आरपी ने इसको ओसी ट्रीट किया और इनको कहा भाई अपना क्लेम दोबारा सबमिट करो, ठीक है, और उन्होंने अपना क्लेम सबमिट नहीं किया, ठीक है। And what was held as per the provisions of the IBC on admission of a petition and declaration of moratorium, a public announcement is made inviting claims against the corporate debtor by a specified date. The manner in which a public announcement is to be made and claims are to be submitted is described in the CIRP regulations. और वहां क्या वर्ड यूज किया गया है? द यूज ऑफ द वर्ड से पर्सन क्लेमिंग टू बी एन ऑपरेशनल क्रेडिटर। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई वो जो आदमी क्लेम फाइल करता है ना, तो वो ये कहता है कि मैं क्लेम कर रहा हूं ऑपरेशनल क्रेडिटर, मैं उसको नहीं पता कि आप ऑपरेशनल क्रेडिटर हो या फाइनेंशियल क्रेडिटर, ठीक है। द यूज ऑफ द वर्ड से पर्सन क्लेमिंग टू बी एन ऑपरेशनल क्रेडिटर इन द ओपनिंग पार्ट ऑफ रेगुलेशन 7 एंड द वर्ड से पर्सन क्लेमिंग टू बी ए फाइनेंशियल क्रेडिटर। अगर आप 7 और 8 रेगुलेशंस पढ़ोगे CIRP के, तो यही वर्ड लिखा हुआ है, ए पर्सन क्लेमिंग टू बी एन ऑपरेशनल क्रेडिटर, ठीक है। ये नहीं लिखा खाली ऑपरेशनल क्रेडिटर। So indicates that the category in which the claim is submitted is based on the own understanding of the claimant। मतलब उसकी अपनी अंडरस्टैंडिंग है, भाई उसको तो पता नहीं ना वो फाइनेंशियल क्रेडिटर है या ऑपरेशनल क्रेडिटर है। Thus there could be a situation where the claimant in good faith may place itself in a category to which it does not belong. However, what is important is the claim so submitted must be with proof as to what could form of the debt proof of the debt or claim is deleted in sub regulation 2 of regulation 7 and 8. Now Supreme Court observation. Inherent powers of the NCLT. Supreme Court ने कहा कि NCLT possesses inherent powers to recall its orders, to prevent abuse of process and secure the ends of justice even in the absence of explicit provisions in the IBC. This authority is preserved under Rule 11. तो Rule 11 का उन्होंने रेफरेंस दिया कि Rule 11 क्या कहता है NCLT रूल्स का, कि भाई उसके पास पावर है। एक बार Rule 11 भी देख ले।
नरेंद्र जी, क्या रूल 11 कहता है? एक बार देखना जरा। मैं यहाँ देखता हूँ, एक मिनट। बुक में थोड़ा मेरे को टाइम लग रहा है देखने में। रूल 11 क्या बात करता है? रूल 11 ऑफ द एनसीएलटी रूल्स कंटेन्स द इनहेरेंट पावर्स ऑफ द ट्रिब्यूनल, तो इट इज एनालॉगस टू सेक्शन 151 ऑफ द सीपीसी। Rules states that nothing in the NCLT rules shall be deemed to limit or affect the inherent powers of the tribunal to make such orders as may be necessary to meet the ends of justice or to prevent abuse of the process of the tribunal. यस सर, सही है। ये है बेसिकली। हम्म। कंट्रोल सी। चलो, इसको तो टाइम लगेगा, मैं यहीं पर दिखा देता हूँ। ये है जी एनसीएलटी का रूल 11। तो बेसिकली वही बात करता है हाँ सही है सर। जो बात है। So Supreme Court held that NCLT possesses inherent powers to recall its orders to prevent abuse of process and secure the ends of justice। क्योंकि देखो ये तो कहीं लिखा नहीं है कि भाई एनसीएलटी अपने ऑर्डर को रिकॉल कर सकता है। तो वो कहता है सेक्शन आपका रूल 11 में आप अपने ऑर्डर को भी रिकॉल कर सकते हो इफ इट इज रिक्वायर्ड टू मीट द एंड्स ऑफ जस्टिस। ठीक है। So this authority is preserved under Rule 11. Classification as secured operational creditor. The court recognized Greater Noida Authority as a secured operational creditor due to the statutory charge over the leased land under Section 13, 13A and 14 of the UP Industrial Area Development Act. This classification entitles Greater Noida Authority to entertain to certain protections and considerations under IBC. Violation of Section 30 subsection 2. The resolution plan failed to acknowledge ग्रेटर नोएडा अथॉरिटीज क्लेम एंड डिड नॉट प्रोवाइड फॉर इट्स ड्यूज। तो उन्होंने क्या किया, वो क्लेम को दिया ही नहीं कुछ भी, क्योंकि नोएडा अथॉरिटी ने अपना क्लेम किया ही नहीं। फाइनेंशियल क्रेडिटर वाला क्लेम किया, आरपी ने बोला एज ओसी क्लेम करो, उसने ओसी क्लेम किया ही नहीं, इन्होंने क्लेम कंसिडर नहीं किया, रेजोल्यूशन प्लान पास हो गया। ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो रेजोल्यूशन प्लान है, इट फेल्ड टू एक्नॉलेज ग्रेटर नोएडा अथॉरिटीज क्लेम एंड डिड नॉट प्रोवाइड फॉर इट्स ड्यूज, वायलेटिंग सेक्शन 30 subsection 2, which mandates that operational creditors receive at least the amount they would get in liquidation. The plan also incorrectly stated that Greater Noida Industrial Development Authority had not submitted a claim. तो इन्होंने कहा भाई क्लेम ही सबमिट नहीं किया ना, तो प्रोसीजरल लैप्स। So Greater Noida Industrial Development Authority was not informed about the creditors of COC meetings, denying it the opportunity to participate in the resolution process. This omission constituted a violation of the principles of natural justice. तो इन्होंने क्या कहा फाइनल जजमेंट में, as we have found that neither NCLT nor NCLAT, while deciding the appeal of the appellant, took note of the fact that the appellant had not been served notice of the meetings of the COC. The entire proceedings up to the stage of approval of the resolution plan were ex parte to the appellant. The appellant had submitted his claim and was a secured creditor by operation of law. Yet the resolution plan projected the appellant as one who did not submit its claim.
and the resolution plan did not meet all the parameters laid down in subsection 2 of section 30. ठीक है. We are of the considered view that the appeals of the appellant are entitled to be allowed and are accordingly allowed. The impugned order is set aside. The order passed by NCLT approving the resolution plan is set aside. The resolution plan shall be sent back to the COC for resubmission after satisfying the parameters set out by the court as exposited above. There shall be no order as to pass. तो ये वाला ऑर्डर था. ठीक है. नेक्स्ट है ईवा एग्रो फीड्स प्राइवेट लिमिटेड वर्सेस पंजाब नेशनल बैंक एंड अनदर. अब अगर लिक्विडेशन में देखें तो लिक्विडेशन में क्या बोलता है कि भाई इसके पास डिस्क्रिशन है. ठीक है. Merely because liquidator has discretion of carrying out multiple auctions, it does not necessarily imply that he would abandon or cancel a valid auction fetching a reasonable price and opt for another round of auction process with expectation of a better price. ठीक है. एक का हाईएस्ट बिड आ गया था लेकिन उसने उस बिड को रिजेक्ट कर दिया और बोल पहले मेल कर दिया. वो सारा देखते हैं केस क्या है. केस बैकग्राउंड एक बार पढ़ लीजिए काजल जी. केस बैकग्राउंड ईवा एग्रो. Yes. हम्म. On July 20, 2021, an e-auction was conducted for the assets of the corporate debtor. Eva Agro Feeds Private Limited emerged as the highest bidder, matching the reserve price of rupees 10 crores, and was issued an e-auction certificate confirming the successful bid. However, later that day, the liquidator cancelled the auction, invoking clause 3K of the e-auction process information document and announced a fresh auction. Eva Agro challenged this cancellation before the National Company Law Tribunal, Kolkata bench, which on August 12, 2021 directed the liquidator to proceed with the sale in favor of Eva Agro. The liquidator complied, accepting the balance sale consideration and issuing a sale certificate. Subsequently, PNB, a financial creditor, appealed the NCLT's order to the National Company Law Appellate Tribunal, which on November 30, 2021 set aside the NCLT's decision and permitted the liquidator to initiate a fresh auction. तो इसमें हुआ क्या. हाईएस्ट बिडर था, रिजर्व प्राइस को मैच कर दिया, लेकिन लिक्विडेटर ने क्या कहा. लिक्विडेटर ने कहा भाई फ्रेश ऑक्शन हम लेंगे, बेटर प्राइस मिल सकता है. अब ईवा एग्रो चला गया एनसीएलटी के पास. एनसीएलटी ने कहा कि भाई ये वाली सेल ही ठीक है, ईवा एग्रो वाली. इन्होंने सारा काम कर दिया, बैलेंस सेल कंसिडरेशन भी ले ली और सेल सर्टिफिकेट भी इशू कर दिया. फिर जो पीएनबी था वो चला गया एनसीएलटी में. तो एनसीएलटी ने क्या किया, दे सेट असाइड द डिसीजन ऑफ एनसीएलटी और लिक्विडेटर को अलाउ कर दिया टू इनिशिएट फ्रेश ऑक्शन. तो यहां तक ये केस है. अभी चला गया सुप्रीम कोर्ट में मामला. तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा. यस. Facts: the CIRP was इसको ना initiated. हेल्ड कर देते हैं, यहां से देख लेते हैं, वो तो उसमें कोई खास बात नहीं. ये वाला पढ़ लेते हैं. Eva Agro Feeds Private Limited appealed the NCLAT's decision to the Supreme नहीं Court. नहीं नहीं, ये हेल्ड वाला कर देते. appellant received. The appellant received a congratulatory email from the second respondent, that is the liquidator. The lack of said email is quite ये important. सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है. The appellant was informed that it had won the auction for the subject property. The winning bidder's order had been prepared and the item was listed on the appellant's web page. If the appellant had any queries, it was advised to contact the auction administrator. When the appellant requested respondent number 2 for issuance of allotment letter in respect of the subject property, it received an email from the respondent number 2 on 21/7/2021 itself. The appellant was informed that in terms of clause 3K of the e-auction process information document, he had cancelled the e-auction held on 27/2021. The appellant was informed that the liquidator would come up with a fresh e-auction for sale of the subject property. No reasons were assigned by the liquidator for cancellation of the e-auction held on 27/2021. The appellant was simply informed that the e-auction was cancelled in terms of clause 3K of the e-auction process information document
Clause 3K only declares that the liquidator has absolute right to accept or reject any or all bids or adjourn or postpone or cancel the e-auction etc. at any stage without assigning any reason therefore. Supreme Court judgment September 6, 2023. IVA बेसिकली Agro इसमें क्या बोला गया? इसमें बेसिकली कहा गया कि भाई लिक्विडेटर ने जो कैंसिल कर दी ना ऑक्शन, इट इज आर्बिट्रेरी एंड इट लैक्ड वैलिड जस्टिफिकेशन। भाई आपको किस बेस पे रिजेक्ट कर रहे हो? द एक्सपेक्टेशन ऑफ ऑब्टेनिंग ए हायर प्राइस इन ए सब्सिक्वेंट ऑक्शन डिड नॉट कॉन्स्टिट्यूट ए सफिशिएंट रीजन फॉर कैंसलेशन। तो once the highest bid is accepted and the sales certificate is issued, the auction process attains finality. The liquidator cannot unilaterally cancel the auction without substantial and justifiable reasons. ठीक है? तो बेसिकली तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया? इट सेट असाइड द एनसीएलटीज ऑर्डर एंड रिस्टोर्ड द एनसीएलटीज ऑर्डर, thereby upholding the sale in favor of IVA Agro Feeds Private Limited. So basically, this judgment reinforces the principle that liquidators must act within the bounds of IBC and cannot arbitrarily cancel auctions based on speculative expectations. It upholds the sanctity and finality of duly conducted auction processes, ensuring fairness and transparency in insolvency proceedings. नेक्स्ट केस देखती इन द मैटर ऑफ हरि बाबू थोटा। तो एक बार पढ़ लीजिए क्या है बेसिकली। इसमें बेसिकली क्या है कि 29A क्या बोलता है? 29A बोलता है कि भाई 1 ईयर कहां से होना चाहिए। ठीक है, इन टर्म्स ऑफ सेक्शन 29A ए टाइम फ्रेम दैट इज अ पीरियड ऑफ 1 ईयर शुड elapse फ्रॉम डेट ऑफ क्लासिफिकेशन एज एन एनपीए एंड कट ऑफ डेट फॉर डिटर्मिनिंग whether resolution applicant was disqualified would be the date of submission of the resolution plan and not date of commencement of CIRP। क्वेश्चन इसमें ये है। ठीक है, तो केस बैकग्राउंड क्या है? श्री आश्रय इंफ्राकॉन लिमिटेड और एपेलेंट है हरि बाबू थोटा अपॉइंटेड एज आरपी। ठीक है, तो श्री आश्रय इट वाज एडमिटेड टू CIRP। कॉर्पोरेट डेटर ऑब्टेन्ड MSME ऑन जुलाई 15, 2021। ठीक है, मतलब आफ्टर एडमिशन। ठीक है, तो जो CD था उसने MSME स्टेटस कब लिया? आफ्टर CIRP। NCLT dismissed the resolution plan submitted by the promoters citing ineligibility। इन्होंने कहा कि भैया ऐसा है कि आप तो इनएलिजिबल हो 29A में। अब हमें क्या है कि सेक्शन 240 कैपिटल ए भी है। सेक्शन 240 कैपिटल ए क्या बोलता है कि भैया 29A C और H नहीं चलेंगे MSME के केस में। ठीक है, the corporate debtor went to CIRP and the appellant was appointed as RP। The appellant presented a resolution plan before the adjudicating authority as submitted by the promoters of the CD and approved by the COC। NCLT directed the appellant to file a copy of MSME registration certificate, on the basis of which promoters of MSME had claimed their eligibility to submit resolution plan as per section 229A read with section 240A। Further, the NCLT rejected the resolution plan on the ground that the resolution applicant was ineligible to submit a plan in terms of section 29A and could not have presented the resolution plan। अब बात यह है, एक बार 29AC पढ़ लेते हैं। ठीक है, 29AC क्या बोलता है? 29AC अगर हम पढ़ें तो वो बोलता है एट द टाइम ऑफ सबमिशन ऑफ द रेजोल्यूशन प्लान हैज एन अकाउंट or an account of a corporate debtor where such person is a promoter classified as NPA in accordance with the guidelines of RBI and at least a period of 1 year has lapsed from the date of such classification till the date of commencement of the CIRP of the corporate debtor। ठीक है, तो दोनों चीजें इसमें दे रखी हैं। क्या दे रखा है? एट द टाइम ऑफ सबमिशन ऑफ द रेजोल्यूशन प्लान। तो ये NPA अकाउंट कब देखा जाएगा? एट द टाइम ऑफ submission of the resolution plan। It is noted that section 29
एक बार पढ़ लीजिए मैडम जरा, फिर मैं देखता हूँ। हेल्ड से Sir, पढ़ लीजिए, हेल्ड से पढ़ लीजिए, हाँ। it is noted that the section 29A was added as an amendment by Act 8 of 2018 with effect from 23/11/2017. The हम्म objective was to cure the mischiefs of the persons who may be responsible for the financial situation of the company against trying to submit a plan and take over the company. Clause C provides a time frame, that is, a period of 1 year should elapse from the date of classifications as a non-performing asset. In the factual scenario, it is stated that there are no bank dues outstanding, which would at all invite a concept of NPA, much less the period of 1 year. हम्म Insofar as Clause G of Section 29A is concerned, it is pointed out that only one preferential transaction was identified by the appellant, but no order was passed by the adjudicating authority as on the date of the impugned order. हम्म It is similarly stated that हम्म Clause H of Section 29A again has no factual application in the given scenario. In effect, what is stated हम्म is that these aforesaid clauses are specific to the promoters, and thus the promoter of the company was not disqualified per se under Section 29A as to disentitle him from presenting the plan. Said issue is stated to have seen noted even in the impugned judgment as raised, but there is no finding in the impugned order in this behalf. The impugned order has been based only on the issue of Section 240A. हम्म। एक मिनट, नेक्स्ट, हाँ जी। Supreme Court's observations and rulings. Eligibility under Section 240A. The Supreme Court held that the disqualifications under Section 29A of the IBC do not apply to promoters of corporate debtors that are MSMEs as per the exemption provided in Section 240A. हम्म Timing of MSME registration. The court clarified that even if the MSME registration is obtained after the initiation of CIRP, but before the submission of the resolution plan, the promoters are still eligible to submit a resolution plan under the exemption provided by Section 240A. हम्म Legislative intent. The court emphasized that the exemption under Section 240A was introduced to facilitate the revival of MSMEs, recognizing their unique challenges and the potential lack of interest from external resolution applicants. हम्म Setting aside lower tribunal orders. The Supreme Court set aside the orders of the NCLT and the National Company Law Appellate Tribunal, which had disqualified the promoters from submitting a resolution plan based on the timing of the MSME registration. हम्म Significance. This judgment provides clarity on the applicability of Section 29A and 240A of the IBC concerning MSMEs. It underscores that promoters of MSME are not disqualified from submitting resolution plans solely because the MSME registration was obtained after the commencement of CIRP, provided the registration is in place before the submission of the resolution plan. This interpretation aligns with the legislative intent to support the revival of MSMEs and prevent their liquidation due to procedural technicalities. हम्म। तो ये क्या कहता है, ये कहता है कि ये जो इनएलिजिबिलिटी देखनी है आपने एनपीए वाली, ये देखनी है एट द टाइम ऑफ सबमिशन ऑफ द रेजोल्यूशन प्लान, और सीआईआरपी की डेट पर नहीं देखनी है। ये बेसिकली बात ये कहता है। तो अगर बाद में भी एमएसएमई रजिस्ट्रेशन लिया है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, दे कैन सबमिट द रेजोल्यूशन प्लान, क्योंकि एमएसएमई से रिलेटेड। नेक्स्ट देखते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया वर्सेस द कंसोर्टियम ऑफ मुरारी लाल जलान एंड मैसर्स फ्लोरियन फिश एंड अनदर। एक्चुअली ये भी सेक्शन 30 के ऊपर ही केस है। ये क्या कहता है कि जैसे आप इम्प्लीमेंटेशन प्लान में कुछ प्रोमिसेस करते हो, ठीक है, तो दिस जजमेंट अंडर, ये इसमें ये कहा कि अब जैसे ये बंदा था अपना कंसोर्टियम ऑफ मुरारलाल जलान एंड मिस्टर फ्लोरिन फिस्क, जेट एयरवेज वाला केस था, तो उन्होंने कहा भाई देखो हमने परफॉर्मेंस बैंक गारंटी दे रखी है 150 करोड़ की, ठीक है। इन्होंने प्रॉमिस क्या किया था रेजोल्यूशन प्लान में आपने कि भाई हम पेमेंट करेंगे 350 करोड़ की।
तो उन्होंने कहा जो हमारे परफॉर्मेंस बैंक गारंटी दे रखी है इसको आप एडजस्ट कर लो अगेंस्ट दी फर्स्ट ट्रेंच पेमेंट। ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सच एन एडजस्टमेंट वाज इम्परमिसिबल अंडर द टर्म्स ऑफ द रेजोल्यूशन प्लान। ठीक है। तो कोर्ट ऑब्जर्व दैट जेकेसी failed to fulfill its obligations under the resolution plan, including the infusion of first tranche of 350 crores and payment of CIRP costs such as airport dues। ठीक है। तो इन्होंने कहा कि भाई आप लिक्विडेशन कर दो जेट एयरवेज का। तो बेसिकली जो प्लान में इन्होंने कहा था ना उस प्लान को इन्होंने एडर नहीं किया। इन्होंने कहा था, पहले कहा था हम 350 करोड़ देंगे और उसके अलावा CIRP कॉस्ट देंगे, एयरपोर्ट ड्यूज देंगे। लेकिन बाद में इन्होंने कहा कि भाई फिर 150 करोड़ जो हमने परफॉर्मेंस बैंक गारंटी दे रखी है उसको आप 350 करोड़ में एडजस्ट कर लो। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, दिस इज ए वायलेशन ऑफ द रेजोल्यूशन प्लान और लिक्विडेशन ऑर्डर कर दिया। This judgment underscores the importance of strict adherence to the terms of the approved resolution plan. It clarifies that performance bank guarantees cannot be adjusted against payment obligations unless explicitly permitted. The decision also highlights the judiciary's commitment to ensuring timely resolution or liquidation. तो एक बार ये पढ़ लीजिएगा। तो आज यहीं पर ही समाप्त करते हैं इस कथा को। ठीक है। बाकी आप केस अपने आप पढ़ लीजिएगा, कोई पर्टिकुलर होगा तो हम डिस्कस कर लेंगे, और नहीं तो फिर जो है कल हम करेंगे कुछ उसके ऊपर, ये जो है कंपनी लॉ। कंपनी लॉ के 3 या 4। हाँ, कंपनी सर एक्ट का। हाँ बोलिए। सर वो कल का और आज का वो भेज दीजिएगा सर, जो रिकॉर्डिंग है सर। ठीक है, आज एक्चुअली मैं था नहीं यहाँ पर तो इसीलिए मैं नहीं, मेरे को मिस हो गया, तो मैं भेज दूंगा पक्का। हाँ जी, डेफिनेटली। ओके जी, गुड नाइट।